Third kay Gwapo Magpakanay. Dumikit si W kay Klang-Klang Abarabar. Hala ka, gitira sa dubol. Hala ka! Una, at nag-break away na din siya, W. Klang-Klang, tuwara! Klang-Klang Abarabar. Umahabol, Klang-Klang Abarabar. Tuwara agad! Angkol, bukol. Lobby natin. Titikan vlog na. For ball, first hit. Metagross 2025. For ball, first hit. Seniors. Hala, nasiklang-klangan na yung siguan ba? Hala, padon na sad, padon! Pistot ba yung? Padon Sulinay, ama si Klang-Klang luwaban! Agay si Klang-Klang na ipit! Padon Sulinay! Klang-Klang ikatulong! Klang-Klang ikatulong! Wala! Nakalusot si Klang-Klang ikalusot! Nakalusot si Klang-Klang! Una, at nag-break away na din siya, W. Klang-Klang, tuwara! Tuwara, naglupad-lupad ng wakwak. Naguna na. Padon Sulinay. Klang-Klang Abarabar. Ala, huwate pa doon para gwapong lumba. Ala ka, dire, padon no, nag-break away diretso. Grabe ba? Inat diretso pagkuha na, whole shot. Tuan na. Anan, bataan eh. Klang, tuwara ka! LW! Yun, no, grabe. Gani, wak! Lala! Grabe, mga purbal yun. Maklaro yun. Digals, bayaw! Yate! Babay lang ko lang. Oy, dola. Biyaan man diretso ni Padon ay. Aray kedua Klang-Klang Abarabar. Umahabol Klang-Klang Abarabar. Tuwara agay sa gunto. Stila nag-overjump na mamugadong. Nag-overjump na po si Klang-Klang. Nauntod na sa diyang ulo, pastil lang, tawana. Alright, Padon Sulinay, spot lang yan po, no? Oh. Grabe, ito na. Klang-Klang Abarabar. Klang-Klang, kusugas, puto ni Klang-Klang ro, naulahi lang yun. Yun, oh. Kuya ko si W, bay. Kuya ko si W. Klang-Klang Abarabar, ya po, di kedua na to. W. Kung anak si Padon, layo na kayo. Klang-Klang. Atay, wala mo tira gyud, naulaw. Agay! Wala, nahatlog na si Klang-Klang. Nahatlog na si Klang-Klang mo tira kay nauntod. Outside, run inside. Dirita sa sikanok third kay Gwapo Magpakanay. Dumikit si W kay Klang-Klang Abarabar. Hala ka, gitira sa dubol. Hala ka! Nakuha agad si Klang-Klang. Nauntod mo ko siya ko, nauntod. Kinaliyo ko ito ba? Grabe sa DCW ba? White flag, wapa. White flag. Ibate niya, sakit ka ito yung ulo kanina. Alright, nauntod ba? Wala magtira-tira si Klang-Klang. Nag-break away na si Padon Sulinay. Di na mulakag si Klang-Klang, di na ni mulakag. W. Mamaw gyapon eh. Klang-Klang Abarabar yan.
Mana to third. Wala mo lakag si Klang Klang kay murag na overjump ni siya ganina. Ng mga KLX Underbone. Grabe. Ito na po masita. Ana si Padon waiting for checkered. Padon Sulina waiting for checkered flag. Labang-labang dahil permission production niya. Oh, na. Padon Sulinay. Right. Okay. Ato second Earl W. Third na to is Klang Klang Abarabar. Tumaklaw, grabe, nagtawanan yun eh. Sunada sa guys sa kwan. Iyang underbone. Klang Klang. Sayang, bagong sit up sa motor. Nasubrahan, wapa niya kwan, bagong makina. Congrats, congrats.